Phasalo chikonsa panda khlaimani bisingtwi MDC Rabindra Debbarmani phani rang bai Hejamara RD block ni bisingo klainai Tiprasa tam kwrwng, band party, kirton tei girja rokno tamjaknai manwi bakjakha. O pandao manjakha EM Suhel Debbarma, EM Rabindra Debbarma, social worker Nirmal Debbarma, social worker jwk Sibanjali Debbarma. Chini sir songno khabai khukbai aswkno hamjakwi yapharwi tongo. Chwng kang kheno bo khorang mani khe belai kheno chini o panda mwchang rw mannai. Belai kheno chini sir songno hambai. Tai chwng tini oro aswkno tongthok tongthok bubagrani bisingtwi o tamung sumung je chini langmao nangwi tongmani, thwiyo gwdalwi tongmani, obo siri sitini simi chwng o tamung sumung bai phailaijak. Oboni bagwi je mannairok o manwirokno jotono norok kaham khe naitugwi group o mwkhang pharang salaiyaui naitugwi khe group no teibo khwlaiwi norok mana twi. Puila ono chini kiching media songno belai kheno hambai ma rwo. Tini 20 tarik October 2023, 13 Simna Tomakari MDC Development Fund ni kisisa chini je tongmani barino chwng Simna Tomakari ADC constituency ni 19 ta VC ni joto VC ono kono jaga band party, kono jaga khaiba chwng kirtonni boroni je nangmani harmoni, kham, tai jhumka kwbangma manwi aswk riya rimaya phano. Aboni loge loge chini jara church tongmani Baptist, Catholic, borokno 15 ta set guitar rijakha. Omo hai khlaiwi tini belai kheno tongthok tei hohom dodomni bisingtwi chwng tini oro kaisa panda khlai mankha. O pandao tini phai manjakha chini borok gwnang EM, ICA, Youth tai Sports Suhel Debbarma. Manjakha chini Block Committee ni President, Social Activist, chini borok gwnang Nirmal. Manjakha TWF wngya khe Social Activist Sibanjali Debbarma. Oro chini Chairman khoroknwi manjakha Sub Zonal ni, kaisa Sumli tai kaisa Hejamarani, Poritos tai Binoy Debbarma. Chwng bai tongo oro chini Working President Rajkumar, Amit tai chini Selim, tai chini oro joto warriors rok tini oro phai manjakmani bagwi borokno bo belai belai kheno hambai. Tamni hwnba chwng chini borok agi sri sitini simi no chwng culture bai tongo. Rwchapmung, rwchapmung, musumung, tamnani, nini agi hwnkhe sumui, sarenda, chongpreng, abo hai chongpreng rok kwbangma manwi khwnwi tongo. Tabuk abo kwrwi kha hai phano chini borok yakarya. Tamthani, sukthani, rwchapthani, tabuk phano chini paithangya kho. Abono mukumu narwknani bagwino chwng tini oro kaisa bubagrani hamari bai, bubagrani chaitokmung bai chwng MDC rok kisa phan manmani abo baino chwng bono sorkari babe chwng tini oro bono yapharwi rijak. Sir, swngmung obo hai kheno, hukumu mukumu tei dol tongnai obo hai kheno chini o Hejamara block amchai se, wngya hwnphano dol tham, dol bwrwi, dol ba wngwi mano borok adon hwnwi dol nwi tongo. Yang Simna bo tabuk dol dol ni khoroksa bukhukjwk, hwnkhe oro industry ni bo khoroksa takhuk bo tongo. Hejamara block gana gini no tei dol ni. Borok bo nini Mamita Lebang mosok surmani Goria mwsanai rok ni bagwi khe tabuk uansukmung tong. Tabuk bo chwngno dorkhasto khlai thung. Chwng abo nainai, chwng agami bwskangni January bisingo tei kaisa lot. Chwng o jara Mamita mwsanai, Goria, ba kwbangma chini sri sitini je mwsanai rokni bagwi bo. Chwng borokno instrument rinani bagwi, musical instrument rinani bagwi chwng saktharwi tongo. Chini borok gwnang MLA bo, bo kha thonjakno. Tabuk ani MDC ni rikha, chwng bwskangni December ni bisingono MLA fund ni bisingtwi bo chwng rinani bagwi chaitogwi tongo. Norok jodi nokni bisingtwi ang tini mo elakani jara kubui kubui no boni group tong tongkha khe borok jodi application khlai khe chwng abono amjogwi naiwi amjokmani pore chwng bono khlai rijaknai.